tusa-d Malika deg lxedma, telsa peignoir, axaṭer d asemmiḍ. Tečča imensi, telsa, mačči d apeignoir-nni n yemma-s wagi. Non, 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 non. Peignoir-nni n yemma, winna. Winna ḍeqqreɣ-t aṭas, ay yuɣal akk d ajerbub. Iqers ɣef ṣṣura-s. Lukan i yi-d-tsel tura, i tessegrireb deg les escaliers. Asmi ara d-yas uɛeṭṭar, ad s-d-aɣeɣ apeignoir. Asmi ara d-yas uɛeṭṭar, ad s-d-aɣeɣ apeignoir. Iwumi apeignoir? Apeignoir i yemma. Ik akka Minuc, Minuc, iya. Anda tella yemma ɛni? Lukan i yi-d-tesla, tenɣa-yi. Imi tessusem, c'est que ur yi-d-tesli ara. Ah, attan ad tesxaxer. Dayen dqiqa yufa-k unebdu, tusa-d ccetwa, ad ttergigiɣ deg usemmiḍ. A Mali, ur teẓriḍ ara akk anda yella upeignoir-nni-inu? Lɛerf nudaɣ akk ur t-ufiɣ ara. Ur ẓriɣ ara anda yella yemma, ma tebɣiḍ ad m-t-id-nadiɣ. Ay axeṣṣar, wamek ara xedmeɣ tura? Aql-i ttnadiɣ ayi! Waqila tura ad s-d-afeɣ taqsiṭ yesganayen s ibeddi, akken i yi-teǧǧ tranquille. Smeṣḥ-im akka a Mali, tettnadiḍ-as-d acifun-nni. Acifun? Apeignoir wi d acifun? Yella ucifun i kem-yecban? Ah, d ṣṣeḥ-ayi, mačči d acifun. Ya, ṣafi d kemmini a Kahina, d kemm i t-iḍeqqren. C'est pas normal, nnuda-d akk axxam ur t-nufi ara. C'est pas grave a yemma, akken kan ad ṭṭfeɣ la paye-iw, ad m-d-aɣeɣ yiwen upeignoir d win akk i d amezwaru ad t-id-aɣeɣ. Xaṭi a yemma, xaṭi, s yixef-im ma walaɣ-t akk, ma walant akk wallen-iw. Deg ccetwa-nni n yilindi ur t-walaɣ ara. Ur t-tuciɣ ara akk. Ahamt kan, ahamt. Twalaḍ ara, ah, twalaḍ ara. Ass n ɛmir, ad tnadimt dinna, yiwet ad tgal, yiwet ad tnadi. Kerhemt-iyi deg isafaren. Ma ur tettwalimt ara gar wallen-nkent. Ma lsiɣ taqendurt, ha! Ma lsiɣ apeignoir, ha! Ma lsiɣ isebbaḍen, ha! Ma lsiɣ iqaciren, ha! Ma mecḍeɣ, ha! Ma ur mecḍeɣ ara, ha! Wekkleɣ-ak Rebbi. Aya, acu diɣen kemmini? Acu i tessikideḍ? Acu kem-ssikideɣ? Aɛekkaz-im deffir lluḥ. Ay aḥbibi, ay aḥbibi.